Ese mamaluoe. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. When the praises go up, His glory comes down. Hey! Higher, higher, higher. And when the praises go up, His glory comes down. Come on! Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes We down. sing higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes down. higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes Sing down. to Lulu. Tulululu, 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 tulululu. When the praises go up, His glory comes down. Tulululu, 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 tulululu. When the praises go up, His glory comes down. Tulululu, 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 tulululu. When the praises go up, His glory comes down. We sing higher, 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 higher. When the praises go up, His glory, His glory comes higher, down. higher. Higher, higher, higher. When the praises go up,
It's coming down. It's coming down. It is coming down. When the praises go up, Hallelujah. His favor It's coming down. Ooh, it's coming down. It's coming down. It's coming down. Oh, It's coming down. When the praises go up, His favor comes down. It's coming. It's coming down. It's coming down. It's coming down. Oh, It's coming down. When the praises go up, His favor It's comes coming down. It's coming down. It's coming down. It's coming down. It's coming down. When the praises go up, His favor comes down. Higher, higher. Higher, Oh, oh, higher, oh, oh. higher. When the praises go up, His glory. His glory Do it. comes Do it. down. Hey. Hallelujah. Praise the Lord. Listen. Tululu, tululu. Tululu, tululu, tululu. When the praises go up, His glory comes down. Tululu. When the praises go up, His glory comes Oh, it's coming. down. Hey. It's coming down. It's coming down. Oh, It's coming down. When the praises go up, His glory. the glory's coming down. It's coming down. Hey. It's coming down. It's coming down. It's coming down. When the praises go up, His favor comes down. Oh, higher. Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes Higher. down. Once more. Higher, higher, higher. When the praises go up, Once more. Higher. Higher. higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ya te vata alofa atu pale mayo le sunga le toina. Abe sa utaulanga pati mo le li. La pata inga tupulanga talabo. Hallelujah. Praise God. Alofa atu le toina. Iwa pe fo ile. Mabis ese le kalesia manatu ya. Ya. Fata alofa fo ile. Glory, Sunga glory, yo sunga hallelujah. fiu man fatua vi ile li. Hallelujah. Ya, bape foi au talvou, ta Praise kalesia God, mai hallelujah. salimoa. Talvou le kalesia mai vai teleuta. Ia bape foi tatou. Ai ngā lotu I vai telefone nei, ia vi ia Glory, li. glory. Hallelujah. Ya. Uso pesele el team. La pata inga tupulanga talvou. Amen. Ya. Hallelujah. Sos ngata lava, hallelujah. Glory. Ia le li. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. La bata inga supulanga talamo iwinga fa aona pone ole talu talufo su ina naunga uma ole olanga sola se va ve awane kukula o mata la bata inga supulanga talamo iwinga fa aona pone ole talu talufo su ina naunga uma ole olanga sola se va ve awane kukula o mata mai maulo taimile la longa pe a etalia o Yesu lena ia vi
patainga uso yake risa sule mimita mawaze bio bio savali sao ima utino wana o Yesu ilo lana ato La patainga uso yake riso Tule minita maaweze bio bio Savali sao ye mautino Mona o Yesu ilo lana ato Mai maulo taile lalo lan Be aele talia O Yesu lena Ia via Muli muli matuli matai o ia O sana e toe a pio mai le mesia Hallelujah, ave sau pati moleli. Olau taulanga pati. Oh ia ine fiafi, hallelujah. La tal pesele el team na svali le Alofa. Amen. E leo le fita, e leo le malosi, a le nganga o le atua. E le tfafe loa i wa ile sangata na mua mai le wa iluma. E ile sfato asau lai tua. Ya Alofa ai. E leo le fita. Hallelujah. Praise the Lord. Come on, team. Leo fita. Leo fita Leo le malosi Savali e Alofa. E iluma ia wauna le atua. Talavou. Tulo no foa. Alofa. Au na le tua te sawai. Ole
want to take by tour. I want to take by tour. Hallelujah. Fikanga maya ifua na alfa ipese ala tata siva oleri onte toi bye bye elo matai malosi seyo le malo hallelujah praise the Lord say ili mane shofao besele kale si alofa tunoa say alanga le Seili maya o sofa, seyanga leona o yuta, hapio elo kofari. Hallelujah. Aseya batule taulama obi. Seili maya sofa, seili maya o sofa, seyanga leona o yuta, hapio elo kofari. Taine e fiafi via le li, avisa pati moia. Ya, umane fata Alofa ilo uso. Tapena la utaulanga o viinga. Amene. Amene. Hallelujah. Ol fa upo elua sul malvalo el tusi elua yoelu. Mulmuliani.
E uina o le lingi fo ai lo wanganga I lunga o tangata uma. Ona pero feta ai leo o toua talii ma o toua fafini. Amen. E fai miti o tau ina e loa faalinga e o tau tau lea. Amen. Afia filne e tau o tu fatasi por mamafitanga tu fatasi e kalesia le faltolu. Ai pe e take talavou. Amen. Amen. Lela fai mai tala tu spai. Hallelujah. Muri ane no lilingi fo leo lo wanganga I lunga o tangata on all flesh. Wa ilunga o tangata le nganga pa ia, you receive it, I receive it. Ai le special calling o talavou le fia nei maso stai. Pero feta ane o toua talii mo toua fafini. Sons and daughters, you have going to prophesy tonight. Amen. Ole a toua nga il nei fia fi. Amen. Fasoa I le manui o le tu. O au tanga, o lau tu, lau sibo, lau bese, e wha manui ai le atua I loto o le mautanga I le fiafi. Amene, amene, tatia I le wana wino ta mama tina, amene, le fai miti ma, hallelujah. Al wana au ngau tanga vo, ta pena I perfeta I le fiafi. Ai le ma fai ona wha manui ta ma I perfetanga I le fiafi ne. Pe ale si tia le vi ingo le atua. Hallelujah, team. Tapena tato bese. Mai fatasi talvou, tamama tina fatasi mawau na le atua. Tato tau faisiti ale vi ingo le atua. Hallelujah. Praise God. Lo uanganga fa amanu atu ya Yehova. Tapuni lo wa feafe. Tapuni lo wa feafe. Lale wima lo fu tapuni lo wa feafe. I want to fatanga ina say draw closer to God. He will draw nearer to you tonight. Hallelujah. Hallelujah. Selama tolo tu sia tabita. Lo wanganga e fa manu atu ya yo. Me mo fo tolo ya te o fa manu lo. Agora engano se metasio na me. Hallelujah. Come on youth. Come on youth. Worship the Lord tonight. Se mule ya utanga I lotu patama le mango le tu ile vina le pasa mo fie sama e pai
Toa malepese. Hallelujah. Toya ina elua skul malfa. Ifo ina no fali ipa ia mama maluo letu. Matasi male au kerubi, maserafi male au angelu. Ifo tu ya teia. Sauli afia finei na ulaula ulonto. Eyo le aile ile baitafe. Nauna watu ole aila ile baitafe. Fapena o mata ulonto ile ya fia fitama. Eva abena ole loto uamomo. Alama ya imasia tu lima ya yo. Tuatele lava. Analese
Pese ai lo atua. Hallelujah. Ese ai tim lo atua. Oi eu te awinatu. Ayo sua oi ai awinatu. Betalai atu. Ua atu yuta. Tala noa ia yuta ole ata ole biima. Ole tama na whanau. Ina manawa ole whawhine olea. Ona whapele ole. E bibi ia e lo loto ia yeu. Yuta ole ata ole biima. Toi pese ai. Lo atua. Hallelujah. O lo biima le. Praise you, Jesus. Ayatu ya yatama. Aele yo mailo moti. Onte bibi pe amo oe. Langi pe o winga. Na tonte pe besa pe. Hallelujah.
sautala ia tamai le ia fiafi. Fai atu sautalo, fai atu sautala ia tamai tala noti ia tamai le ia fiafi. Tu atu ia I lautalo ia tamai. Hallelujah, tato sitia foil tapua inga isio tato tomata itai. Bishop Elia Tawai. Hallelujah. Tala no atu ile atu ele ya fiafio le astala tem faina e fai ko le astala we. Hallelujah, le nei ma tanga sata wiso tata mate sa. Fo fu fa por kalame au na le atua ai usanga ele atua au. Au noa male atua ele fai le fata no le nei ya fiafio. Fai atu la ia lautala ia tamafa tai tele a. Fai tato to efsanga ile nei tuaso ile nei ya fiafi. Hallelujah, ma wasuma le inga ole atua. Ye se wo ye se usos to fines tamastina. Hallelujah, fai o mamalo fa alolongia. Hallelujah, le of Tunoa ile nei vaenga ole afiafi. Alofa tu atu ole mamalo sili ese ole atu fa fengo a ilo mamalo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, glory, glory, glory. Ei la maoi le bima. Wai o le bima, o le mana, o le malo. Sili esse. Hallelujah, watumu le mene ilo mamalo. Oh, hallelujah, walanga ina. Emmanuel la wafio. Bi ia lo suafa e fama. Mato tano ya to ile ya fiafi langa loto lo ainga. Hallelujah, la foi semana onga o tala no atu ai so se tasi ile ya fiafi wana oete sila fia mea uma mato wala awila ufio le polo kalame ala ufana ile ya fiafi le ainga mai sale mo le ainga mai vai teleuta by telephone. Alenga tele o mato ainga yu penga ta failangi societasi. Ba wala nei ya manoa. Mato te faso fantasia ilo mamalu sili ese malo mata utia. Iu me o mai lo vi malo mato tua. Le mato falongo le el fa malo sino le auto lo mofo ila upo. Fio mai lo wanga pai e tau tolua mala au na. Angalei lawa fio ai stasio ai semai famalolo. Heal in the name of Jesus. Malolo le ale tua inga mai o afo ini mafofoma o ani fale tonu itonu le ainga famalolo. Ile suafa o Yesu geriso le ao le famalolonga. Hallelujah. Manama mayoi se manava anga fo bai se bai fo I to tonu le mene. Famanuia o tangata le nei tuasu. Famangalo le ainga mana o na tau talato le tangata anga sala o Yesu. Amen, amen, amen. Avela tolo pati vi ele tua. God is good. All the time. All the time. God is good. Leile tua. Anymore. Fatalofa au yo to tafa fa ye stala ya hallelujah ya ona e lala mailea vi ia le li praise God. Thank you Jesus. Hallelujah. Praise God, praise God. Ya after team vi ia le li suafa mano Yesu Kristo tato wali imolo tato faona le suafa loloto lautele ma walunga ma mata lasi. Hallelujah, ilea taimi malea taimi mo oe le uso le tua fine. Hallelujah, so se tasi umfaya mafuta le nei ya fiafi fatalo fa upenga ta failangi. Hallelujah, ilea tafa malei tu sae isisifo
I mātou, I tonga, hallelujah. Ngata fo ilea whatalofa si o tātou ta māmana na tapua inga le nei asto na I tono Amerika Samoa, asto na I nei Amerika Samoa, aso tā pena penanga, hallelujah, ia whatalofa atu ta mā, anga le nei atu le I maualo mā losi. Whamalolonga le atua tu maula na whau unga mo oe, whaatalofo I tafa ese, o iai le ainga, po le nei vaengo le tino ke riso, hallelujah, o le alofa Tunoa le nei o le atua mo oe. Vi ia le li, avele pate vi ia le atua. Whatalofo iso se tasi u whainasia, o ilunga upenga te whailangi, hallelujah, greeting you in the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord, hallelujah. Praise God, whatalofa ia te oino whaun tātous. Whatasil nei a fiafi e tasi ale suafa e peon o whailoa ia te o le suafa e sili suafa uma. O le suafa o Iesu Keriso. Suafa na umai ele atua le ona e tasi a na le suafa o Iesu Keriso. Ili langi ma le lalolangi. Ia whatalofa fo I o tātou. Hallelujah, I ainga e tolu mai sale moa. Abel pati mo le ainga mai sale moa. Pati mai ata e lo le te alofa ia sale mo ma e fia o feiloa I male ainga mai sale. Pati mo le ainga mai vai te le uta. Hallelujah. Ia popo mo le ainga I vai te le fou. Ia o le whatalofa whapitoa mo le sunga I le hallelujah, le fai fiau mai sale moa ma le kalesia, vi ia le atua, le ngata I lea, avela pati mo le toia ina, hallelujah, whaftai, te mail soifua, hallelujah, ia, mo le ola fo le toia ina, ia, o te lo masani ia le toia ina ia ta maa, wa, pe to e se altina, praise God, ia, ia i mea, fai matatalo mo le toia ina, hallelujah, tatou inei, hallelujah, ia, vai tatou toia ina le mai, Martato ta mafo ila so le tupu le malosio to ina ali. Praise God man. Na ia le travel ma ba ai ile le o le atua le praise God. Ma ua le fasili nga malosio si o tato ta mai. Tutuila ai le ngata fo le o tato to ina. Bi ia le li ia fai foi ma ta talo mo to ina e mo to tasi fo ilo na fale. Hallelujah. Hallelujah. Ia hallelujah. Praise God. Ya te va ai malosi alto ina le tele o te via le ia o le pitol fatalofa hallelujah mo se uso sto fine se ta mastina wa sil tato maftanga hallelujah ia ile ngale le o le to ile pa ile tua mo oi ia o se pasolongo tato pol kalame vi ile tua ia te maua mai loa fai go fie ia tato wo fol pol kalame la uto bo ia le pe ya no fa tu afa yo e ma fo faus I se me fa pe sili e mo pe numero mo oe me fa pe manga ngai yo ka ko siva manga ngai yo ka e fa mo ala se me e mo se vi inga ole tu ile nga me amen our tato my we are to fellowship we are to abide with Holy Spirit in every single minute and every single time. Ina ia fai loa ai le mamano le atua ma le bala awina oi pe iana o fai atu ia te oe. E la unga o ke sene la unga toi ina la unga fo ia o ia maa oa. Ai ke le la unga kama ikiki. Ai lo vala awina whapitoa. Pe on tatou whalonga le taitai. Hallelujah o te lilingi folo wanganga pa ia le tala le toi ina o elu. Hallelujah. Ona perofeta mai leo to watali. Ia. O le tele o taimi fato a mafo fausi e fai fe au fato a fatino le mele alela esiva alela esiva hallelujah la tilo matua la tilo le kalesia la tilo le faportonga upenga ta failangi le tatu te mafuta malo upenga ta failangi vi ia le li praise God le la tilo fa sole se ma kale au le au le leo mak ai la o e lo o mata ngata mata ai fa fa pe mai ko ngia ku fafo alo yo e la ai mata ngata yo pena ta failangi e o ki ai le mea o le mea i le oti le manongi o le oti o atu ai le oti yo e ka penga la sa o le ale por kala mo fa por aka pe ke le maua aka
Ei si mea le tele ai le vevesi. Ele maualo e tau se oi. Awal fa yang mea se ala oi. Amen. Olai tela uma, you are preaching the gospel. Olai tela uma. Olai te fola. Ta pena lá essa fola. É para pole se pole a. E fa e a. Ko fuai como la ko la vo fa kolole kai alwe kuikua. Fai ai na fa pena sta ka twa na wana i tatu tai ya mai o ai esel to fa yanga. Pau foi lo mete te yo to mata. Olo so fa aliani o la usima na o la unga na. How to prophesy God's word. Oka. Aile ialu la fa fia el pokalame mama taina el pokalame. Ia ole la tau tuan melen tau mai il to ina la fa o sila fia. Ole taimi ole aso maliu. Tatou te fafia fa tali mai o to tuila. Tatou te fafia ai to tuila. Tatou te la uma ai to tuila. E o uma au tala vau se vang na wale so passe a right seat. Lei se passe sit your mouth and hello. Ole tangata wa maualo na passe se. Hallelujah. E o mau ke sene sumar to ina. E lo watu foi mal nei e kalesia amene alula a amatu lau se fuluta la lo paso tutuila lima tala tutuila li amakanga fa pokuro pasese e fa malo to fa mesmo aleluia lo pasese a fa que le popole foi se i kako pemika le fa fonga manto ina to ina le wa matal mato por kalame matato por kalame umala. Hallelujah. La fatalitali mai tutuila mo vai moa. Moula. Io askulimi veloveka. Askulimi lang pingiki o ai ko tau sami la fatali mai oto. A ole mana onga ya to eta pena ia fai mea fia ma to anga a lesi ba nga e uma no foi ngei uma foi. A ia uma nei eta mo ia o ke sene. E tato wa ngame e tato so o ala ka mo e so uma ia mai ala ma avese me ai fai au ka score all the time ia le mono toi ma le fa silanga le fa mole le kalesia ale alof Tunoa i vai telefon hallelujah o le taimi o le lotu i le vayaso la sau o fu mai torninga o tamaititi o fu mai lo torninga lauto ninga e masani yo laua onga. Hallelujah. Praise. Tina fala o que ele mai. Ia toninga fo pelo mai fo fa ma ole asa e lo que ilo off lo que eles ia toninga fo pe toninga tuai ai ona i lote fo eles toninga eles e masai ai ia toninga fo Ia ile ngalei ole tua ia il pa ile tua o tato amata le e kalis ale autalbo vai telefon le la amata mai ai so o male autalbo mai sale moa na fa longo le upo le tua avel pate vi ia le tua ola fo ole alof Tunoa i vai telefon polo kalame so o mai male ainga i sale moa hallelujah na sauni le falongo le upo le tua por fa malo se tu fo e tu teu tu ai mi ia leli le upo le tua hallelujah ia ona fai ule o tato polo kalame ele e kalesia mai le lai tu watu i vai teleuta po le auto la bom vai teleuta avel pate vi ia le tua praise God is good. Hallelujah. All the time. Yeah. Praise God. Yeah, sauce se amat pula. Hello, test. Hallelujah. Glory. Praise God. Hallelujah. Wait,
Ya, te ame sau tau lang pati mole li ini fiafi. Amene. Te ngā lotu whape ne ere tai awa i vai pati. Amene. Ya, te whatalo whatule. Au tala vau le to tele le a vai te fou. Amene. Hallelujah. Praise Au na le tua le wasuto ina. Sunga le. Mafia ngai au ksene. Ia pe fwal tua. Ia le li. Maave las le kalesia. Ole. Tama iskit lai titi ai le tele. Amen. Mene. Ai foi wasi ai tatou te whatalo whatule. So fa loto maulunga lau tele o tatou li faolo Yesu Kristo. Ya amen. Ole me masani a fo lele leva na lotu. Leva tu sawi me au talavu ai le pa u e sia winga lai fai. Amen. Amen. Ai mo mi ale. Pe sau nol fai fi au. Fia i fa potonga tu fa tasi. Fia fo ina fai fi au le pote la to ina fai fi au mal fa tu mal fa na. Amen. Tu sa uma famela io Yesu ya Nicodemo. Amen. Praise God. E ao ona to e fan au fo wina. Yo tala na ele tele se tala ya ai memori se fe au moli fe fa au le tua sisila ana au na papelo to pa ia au fo ile tua il fanau ia il ne fiafi. Praise God. Qua koe koma mai aka vai so. Malo au sai. Fafkai sona ukako o mai fale. Walu lava le aso kako sa varivadi. Sao le le ali. Kwa iofo au le mamao le alang kako sa vani mai ai so. Penge yang apole ko ki kali lai al fai poiponga a. Kako mai nge Jerusalem. Ongol pasik. Hai, boleh bang afia sau kai kayu kaya soli. Rapi eh. Isa me te fina ngalo ai ama tere mamoi. O te fia au wai le papatisonga Ioane le aso atai au. Ai ole a faiesta tau malolong. Ua alu le aso. Ia, ka pei fuka ko moli ngale, makapungi ka fai ko pe sa vidi le fiaf. Tekel. El kakala ku man fai ko. Pei Alofa au fale mai le matai. Nicodemo. O fe te alu iai, wo leva le po. Ua matou mui. Rapi. Ua matou ilo. O oe la wa ona maliu mai le atua. Awa ele mawhai se tas. Ona whai o nei whai longa i te whai.
Pe a whai e le ia te ia le atua. E moni. O te whai atu ia te ui. A le to e whanau le tangata. E le mawhai ona ia iloa le ala o le atua. E mawhai ea whape whea. Ona toi whanau le tangata o toi ina. E mawhai ea. Ona toi o filma na volona tina. E whanau mai ai. E moni. O te whai atu ia te ui. A le toi whanau se tasi i le vai ma le anganga. E le mawhai ona sao atu malo le atua. O le ua whanau i le tino. O le tino lea. O le ua whanau fo i le anganga. O le anganga lea. Au e te ofu. Au au te whai atu ia te ui. E au i ne toi whanau mai o tau. E angi le matangi le mea e loto iai. Te whaalono i langa angi. Ai te rei loa le mea sa wai. Ma le mea e alu atu iai. E whaape nā i lato uma o e o whanau mai le anganga. E mawhai ea whape whea. Ona whai ia mea. O oe o le o Israel. Ai te rei loa ia mea. Niko te mu. Wa tau nei loa na e maa lama lama. Fai atu ia te oe Niko te mo Ale tō whanau ele ai so whamo e moe Ia tō whanau o tō ile vai male anganga Niko te mo alu so ile lotu ele malama lama Se tasi o le au whai pule o le au whala sayo Tolo tolo ia Yesu ai mo tangata Te feel why na le ala tau atu i le ola Ua o fui va venga male te le o fai longa E moni o te fai atu i a te oe Niko te mo Ale to whanau ele ai so whamo e moe Ia to whanau o tō i le vai male anganga Niko te mo alu so i le lotu ele malama lama Now mai Ua uto ia ina pe whapewhea ona whai Pe toi wawhia i le manawa o lo utinga Niko te moe leo le tino au le anganga E moni o to whai atu ia te oe Niko te moe Ale to whanau ele ai so whamo e moe Ia tō whanau o tō i le vai male anganga Niko te mo alu so i le lotu e le malama lama E ani le matangi i le mea e lotu i ai E te whalongi lona angi a le ilo mea e saua E whapena i la tō whanau i le anganga Niko te mo ata tauloa na e malama lama E moni o tō whai atu i a te oe Niko te mo Ale tō whanau ele ai so whamo e moe Ia tō whanau o tō i le vai male anganga Niko te mo alu so i le lotu e le malama lama E moni
Leile atua. Ia vi ia le li, praise God. Hallelujah. Ia ua tato wo atu nei. Ile a inga mai sale i moa. Ia le li. Tato wo atu i tato a inga mai sale i moa. Ia malo ko ile. Ka pena. Ia o ngā mai. Mai ten fou. A maea. Ona e whalongo leile ukua le atua. Praise God. Ia ile anga leo le atua. Ia ile pa ia le atua ia te oe. Hallelujah. A oanga i mai. Ia le a inga mai sale i moa. Praise God. Ia le li. Hallelujah. Tato ufisiri lautele a ofsauni mai sale i moa. Hallelujah. Praise God. O ai le tangata uma, o ai le ngo le fafine. Fa malos tamaititi la fa malos tamala il tuspaia. O ai le ngo le fafine fa malos tamala il tuspaia. Raava. Ah? Raava. So fa ko ia malo mana ia tan ah? O ai le ingoa o le fafine, o ai o fesa o le fafine fa malos. E foi fafine fa malos. E fa penye le o kako vai, fa meltus pa ia. O le mea tupu e toi tupu. E ai se mea fou i laro la. A fa fa malos le fafine. Ia tangata o ai le ingoa o le fafine. O ai o fesa o le fafine lea. Ia kako uma oi. Kolo potsfara. Ngang fa malos. Ea. Kolo potsfara. Ngang fa malos Yosef. Oh, ia, o le wata pena mai ni sa o le la utama le. Ah, tau fa ali ali mela utama le ukama ke kau fa malos. Ah, Abel party, God is good. All the time, matau dia fo to olua Potifara. Ka Elias mai kiki. Ah, le u fai ngal wenga ia mai Sefa. Sefa ele ka u male ngo Yosefa. Ah, Sefa. Ia sauni. Anga i mai sale i moa. Fata se yo wa au abel tau nga parte vi ia le atua o anga i mai. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Le ainga autonomo mai sale. Yo.
minute. Praise God. Hutja, hutja, hutja. Hey, hey. Ja, atu even, atu hey, hey, hallelujah. Hey, hey. Hey, hey. Praise God. Sorry bro, kasih view. Fakat ke is ya kak kamar. Kau ikut kau go mai. Ayo, sa osun. Paya lo wo mai. Tahu lo wo mai dah wadi itu. Sorry kuah level kini fakat dia. Ilang kau kay kasi nga may mamao. Liya udah. Ya aku faway do. Kala ready do. Ya aku kuah makalo. Wala laki ka wali ka kyo ma. Kau bawa dia boy. Ele so miki kamanda. So mo ko le ya. Ikai ole mai Paulo. Kau. Sudali. Vai, kiki do kau kamai me are kau. So le ari mga umia kay mi ne mi kay mi ngay ulay. Ma ngay. Vai, mai nan kupi. Mai kupi kau kang ngofeu ra uma. Uye fa ko. Siapa kau pun mau. Ya mai kupi. Kanan mi. Makali babel, makan. Alu esema isoto mama kumoro. Kau miki mera, lele ya. Asola ile mangatola. Tamo ai alete paitu. Talavo will say tale amo itaua.
ai au mata ai mana tua e ai le aso le a e tu ai luma le tua pa masina oi ono nei me uma la masa e fai le nei yo langa o tanto yai ole tala mo ina fa longo mai fa pe fe na fa mai na le table le a e alona o tausi tu samala u fionga ole tala mo na tu la i mai ole tala mo ina tu la i mai amelo wala ye fa onga ina ole tala mo ina tu la i mai ole tala mo Amari party, pa mole di LLE. Tai, glory. Oh, my letaini, it's a fama vai. Tofale la lolangi, talamo e fiu e fai. Esa we ai li, te taua tu, ete olai. Ete sa ili masama. Te salamo ile papua te pulanga te ne matama o tafafao ile nei olanga tau ye mana tua o patali mai ile tua o afe te langonai ma toi po i mai o faate Yesu te olai Yo hallelujah Ete sa ili masame kusanga pe ole wina te po ile ala namativa masasae salamo ile papua tupulanga teine matama o tapafao ile nei olanga tau ye mana tua o patali mai le tua o afete langonai ma toi po i mai o fatali mai senta lavo ina po i mai senta lavo ina po i mai Have a party. God is good. All the time. LLE. Tu fatasio au. Pati oli fia. Have party. Hallelujah. Ia ole pa mai aina tuna. Ole polo kalame, ole mele praise God. Yeah. Ole polo kalame, mai le autalbau I Samoa. Le la leta woto au Samoa toa bi ele. God is good. All the time. Ja, me ko ka ful me no ko team. Ko so ka ko pes fa ma ngai al fa fe lo yo upo le toa. Team on sa ya. Leo te langona alto fa ya wa praise. Hallelujah.
La sauni e whalongo le upo le atua. Alaya ngai mai tua. Hallelujah pe amae ale upo le atua se ito vafo i mai whalongo longo. Hallelujah i le pai atu mo whamonu yanga le atua. Praise God. I lau tapua inga vi ia le li. Ia toi Abel Pati mo sale mo na mawaya today. I ia le li. Praise God. Wow, wow. Ia. La sauni e whalongo le afiongo pa ia le atua. Awala mai le au na le atua, praise God. O le sunga i le whaifi au mai sale moa. Abel Pati mi ia le atua. Ia, sila ia o kesene. Ia le atua, au na le atua ala mai eis wha malosi. Mo o el tala mo mua, mai tato uma. A o tato iei nei vaenga o le afiafi. Yo! Tato tu lai fatas. Sauni e whalongo i nei vaenga o le aso o mani po kalame au whanau. Manaba mai a oe lo ua tua i au whamrianga mo au whanau. Naba mai le ola. Mau lau whaunga i luma o lau au au na. Manama mai o lo ua tua i le nei afi afi. Manama mai o au mara whaarano le au au nā le atua. Sina ia ki sene. Tūpata seo wa au Abel taulanga pate. A whenua ia. tu sau de whalongolongo I lo whetara mai. A oha o mai oe, su e mai oe a ngā pa ia I o mātou loto. E ia mātou langona lau upu ne fiafi. Oi fo I se tasi te tono la nei whale. O lo iai se mawhatianga I a te ia. Ta mā I a vea lau upu. E mo moni atua I se whiau taua. Ina ia haile nganga o le whamalolonga.
Mi te mana onga o lo te tonu ia te lato. Whahu mai mātou, mai se i mātou le nea fiafi. Na o se au na whātau waa i o luma, e whai māla waa e mamoli lo whina ngalo. Whaamanuia mai le tua ia i mātou, mea umala mātou whaia, ia te lea i sevi inga. Te tala le whaalongo, maro mātou waa i whaaleanganga, mātou tuwhi tau whao manuia o le langi wa e saunia mo i mātou. Mātou te talo lea le li ie, vi ia o Yesu. Hallelujah, hallelujah. Ave sau pati le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, hallelujah, whaatai. Ia tātou walala mai. Ia vi ia le tua le fiafi. Li liu lo tua oi fata lo fatanga tene yo au tafa. Fai se tala manai. Amene. A fai le fi fata lo fai te oi ia atalo ia ipe ale fi fata lo fai oi. Ah. Amene. Te lo mo le tanga ta fatu muina. Ele ka fai ko aka wale vanga Ismail. Amene. A o folana e fa longo. E matua fata ua i o le whaalongo. Langa o le tala na Yesu. Amene. Mai o le tangata le leila na whaalongo. Nā te maua me le lei. A o whala na ianu lo whale ne fiafi. E te le fo i fua. Tala e masani ai fo mai e awane e tutusa lo saumalo to e foi. A o le te me te alu ai. E te alu ma se whamanuianga le lei. Wa umana faatu moi o ele atua. Na mataleo na sui ele atua me sa fala velave lo soifua. Molo wola au na nga luenga le atua. Tato mai nga luenga le atua. Tato te mai e ngai mela i ke le ko uluese. Ai fa longo pea le upo le atua. Na mataleo no sui o me uma. Ai tu mai o lo lava tangata moni lu mo le atua. Amen. Ya mana yel tato maftanga ne fiafi. Whaatai, nana uauna, whaianglia ia whiu, mo se awa no le lei, e mesel to ina, ia sunga ia whaasio, ia male lo lor ne maftanga. Amene. E se tō mata ata ili atua ne fiafi. E se foi lo tō lau fufonga fia, ia ua, whapea kaika ia umalo mea ia uma foi. Ia e so ia. Langa e te tauana e whalongo. Amen, ele upo le atua ne fiafi. Ia la tato wo le upo le atua, wo mana whawhiloa ia tu le sunga te ta ia whiu. Whaio ia te oe lau tusi petele i sau fo e masau tusi. Tango le popo tangata le au tafau, ka whakamala fau ka le sau moro ka kuspa ia ne fiafi. So se te mea te alu le whalo le atua, e ka kaua ngā ulau kuspa ia. Ai te lol mele wa tupu lau kirisiano. E manatua le telefonia ele manatua le tuspaia. Vai ler ke leo le fale ko ngoya ka ko. E ta tau ona e alu le fale le atua. Alu mau lau kuspaia. Hallelujah. Ya ngisi vanga ngau fifie tau no le tuspaia tono e le sa faina. Fai o ya toe lau tusine fiafi. Tato sue fatasima ul salamu to sumalfa. Hallelujah. Lona fai upo e tātou te fai tau e fai po iwa, ma le fai upo e se fulu. Mawal na e fai mawhamalosi ne fiafi tātou maftanga. Mai se foi la tau e wosiasi. Ia avea le upo le atua e fai whamunianga. Ia mai se lo su mai ne fiafi o mawalunga ili vi inga o le atua. Salamu e tau su malfa, si sila le fai upo e iwa, ma le fai upo e se fulu. A fai o moa sau no mai le leile tua. Ia tātou fai tau whatasi ai whamolmoli ia. Malātou fia ai. Ameni.
For mai le tala le whionga pa ia le atua le fiafi. E le aise me mativa i le tangata e sa ili le atua. So se tangata ua malama i le whionga pa ia le atua le awa wino le upo le atua. E ke le makiva. Te lo le manu leo le ona e. O se manu e malosi. Kere loia o kope kako umane fiafi. Peta tu te mawhaia le manu leo le leona. O le manu lea e whalango i lona malosi. Na te mwhaia ona saili se mea e tausia i lona soifua. Whatasi malana whanau. Ai ale aina se mea i le aso. Ona nofo leo le leona ma le whano noa. Wale eise me ai e tausia le whanau. A le tala tuspa ia. For mai a o e sa ili i fofonga o Iova. E le eise me mati vai. E te mau a inga o e le oa e le ngangana. Te mau a inga o e to tono lo fale. E te mau a inga o e le me te savani ai. For mai lo tala tuspa ia. Na te whaamamaluina oe pe aho na e savani. Amene. Po whea le loto i o le me te tūtū wai. E mawhai e le atua o na whaamamalu oe le mena ke iai. Ono le nei le mafuanga. O tātou. Ua wawai e se ina tātou mai le lalorangi. E le oto iai tātou lalorangi tala la apostolo iane. Ele o sole la lolangi kako. A le mafuanga le na le na tai mai tato. I to tono le falo tanga. Ia tato ia to tono le lio le kerisiano. Oe wa fato tua. Oe wa tawa me tonuina. Oe wa sa ili fo fonga Iova. A wangi makiva i kako. Tamau a inga il mafofau. O mea umai te sa ili ai. Ele ai se mea ele avakua ele akua. Aisia, langa o oio la kali. O oio la fofino le fale. Ai malama i kukongo le fale nei. Tala tuspo ia fo medve salamo ta vita. A hono sa ili ya te o Iova i lo fale. Yo wi lo oio le malu. Aisia, langa o la ngona ia o ta vita. E fia maa futa pea i le anganga o le atua. Kango e popol ka kanga ia o kafa. E kako ki fie mafu ka lea ngā ngole akua. Amene. E titi ase vaenga o te fia whamalosi ne fiafi. Vaenga momua sa ili fofongo Iova. Amene. Tala vou. O la ua lea tala noa mato e ka lesia. O ke kala ngoa i tala vou. Langa o le saua le lia lolangi. E take tupulanga talavou. A saula le lia lolangi o la ma losi kalavou i le atua. O na le whaavai vai ale o lato loto. Amene. Sa ili fofongo Iova. Sa ili whapefea. Kuri vai. Amene. Tatalo. Anapongi. Sa ili ya e maua. Ke lo le me mana ia le tautala mai ia le whionga pa ia le tō le whiawhine. Fa mai a oe sa ili ma le loto nau. E ke te o le whamanuianga. E ke le manga o e kule kua e alu aisia. O le ngau le ke ngau ai. Ia e maua. Ia e maua le atua. Awani alu loa fa mai tala le ia kopo ia le atua. Amene. O ke le kuua e. O te le tu ua e ke alu. Se ia e whamanuia mai a tiau. Amene. Fifianga o le loto. Whaftai il nei mawhtanga. Kwa yoko fia e pa kaungi mawhkanga whapengi. Le ngata o tupulanga tala vou. Au tātou tangata matutua. Amene. O e la tau te fia i le whaali mai o le atua. Le ngata le whaali mai o le atua. Ae fia i la tau i aso uma.
Amen. Salam mo valu suma fa pe suma tasio mai. Awa o Yehova le atua ole la male talta. E fo ina mai a Yehova le alofa tunoa male manuia. Ele tau fia e ia se melelei. Ye ua saola to loto. E lo saola ko savavat. Ele savali fa pio se kalavou. Ele ami o matanga se talavou. Ele fai me fa luma se talavou. Amen. So se kalavou o ka ua o tangata o le atua. Aua ke fai se me fa le kongu. I luma singa fanga le atua. Ai mai se o makua le kilo mai. Hallelujah. Wai le tele o mele take ki Apollo temine. Le ua ko solea. Fai pui ai sea. Se sele no foanga la no foi. Amen. E se sele ngo foanga le ngo foi. Nga kai ku ngeia. Mai oi sale longa. Fai la utala wofo. Ai o se kala ngoa nga ukala ngoa ne atali. Olo nephew. Mo wale aisa. Mo walong kama ko mo malong kinga aisa fakasi uma. Aisa. Se sele no foanga la yai. Se ser kai ka ingar kama, se ser kai ka ingar kinga, o fakasi ole malama ya. La tuma fofo o le la to mela fai. A ole sila fanga ati le tua e le mela la to te fai. Le nga foi mai le mafofo e coupe va ve. Ai sau mai le. Mea le. Mea fale tonu o soi fuanga. Amen. Ai halu la sa ili le tua. Ke lo la ukala te o tala vo le fafine. E fo ele tua me yo lima. A faina fa manuia le tua tanga tele sa fa me lungo piano. E fa manuia fo le tua ya te o pa esa vali. A faina fa manuia le tua tanga tole tua. Fa penau matua. Sa vali ai ku muni hai. Muni tulanga au matua langa e yai le aso yai le tei me vala au le tua matua. Ai tula i mai fana oni fana wata mamai i rumo le tua. Oni fana wa loa mata tau. La to te lo le fina ngalo le tua. O me uma sa fa ye matua e ka muli e fanga au asia. Sa ili le tua mala mioton. Sa ili le tua mala. Lona fina ngalo faria. Me leva seu pati le tua nefia. Vai ngalo na lua. Fa mai o wi loa o le malu. Ye o wi loa o le malu. Kelo se tangata sa usa ili le tua. E tele mana o ke halu ai le sau le tua e fa manuia o. Amen. E kere manga oe e ke foi le fiafi pe ke foi ko ngol farka kalu wa ya lo wainga ai le isau le tua ya fa manuia oe le mena te ya ela nga tangi tanga tele le tua ela na savali tanga tele apostolo paulo le tua wa malama paulo so se mena te faia iluma le tua e sila le tua ela na mena fai. Hallelujah. Salam mo nusu mo fo pe fafa mai. E tasi le mea wo le atua ia Yehova. O le mea lava le o sa ile atua ia o nofo le fale o Yehova. Ia so umalo wola na ia o ilo atua ile ale mata go fio Yehova. Ma o sa ili lona mamalu. Amen. E popo tanga tene o tafa. Ya. O fa mamalu fo ila o ia Yehova ni e fiafi. Ia. A fai le fa maluina oe saili. Amen. Saili nei. A fai na tupu ya fasio. Tupu le fa evangelia. Tau foi na tupu ya te oe. Ele na o fai fe au fai kau kuspa ia fa molmoli. Amen. Kako uma kako ki sa ili fofongo Yehova. Aisia. Ina yai pea le atua I teimi uma ya te oi. A hola na whawhitai, ia I oi ma whawhita uli.
E iai le atua le mena te iai. E leo leo e pui e wha mamalu le atua oe. E oe lau talanoa e wha mamalu. E ole me te iai e mamalu. E le kau mai a fua mamalu o la larolangi e ki wha mamalu ai e ke mamalu a ona o le atua. Amen. Ia fio mai a so maso. Fio mai a la ua fio ngar kapungu. Koe kau whangu al mali koa o mamalu ia e ngaka i lalongei. Ai a wha mamalu ina o Iova e oi lunga le langi. Koa makau kia le wha mamalu o le atua i atio. Amen. O le isi mea mana ia e au ngale mele tala no ele fionga pa ia le atua pe ona wha mamalu ina o Iova. Mai a e le tai ane se mea i lou fale ie. Amen. Langa o fufonga o Iova. O la e sila i lunga i atio e. Nanga oe le tangata ua taina o lata o futoto ta mai mamoe. O oe le tangata ua ta ua mea tonuina. Hallelujah. Tasia si vai ngara lau whae kua ne fiafi. Fa mai ina ua luatu ta vita. Mai tau mai o Saulo. Na o le loto le ala ya Saulo. Amen. E lei maselo ko koe whape ya Saulo. Nga ke koe whaia se mele. Nga o le loko le anga le mele ya Saulo. Aisia, langa le wa reise le atua le tangata, na saile le atua le vau. Au maino le atua le tangata, ua o i le taimi o le atua, ai ki ngā le loko le kamaro. Tau mawhaina se awala, e ho o ile o ti ha Saulo e whamaitala, na tau muni fofonga o Iova i a tavita. Langa e loe ka vika le atua, so se taime sa i le tavita, e malama le nei le atua i le loko ka vika. Ale loto nefiafi. Amen. A kau pupusa elika, ika, come down. Amen. A tau pupusa ele fiafia, le fiafia, fa longo le melo te tala noa tua ia te oe. Amen. Ai au te lole me mana ia. Na la te leo ta vita ua. Se sele pito le ofu o Saulo. Na Saulo ta vita wala au ya Saulo. Saulo na o mai oe le atua ana po. Ai na o le fa o seo tia te oe. Ai sia o le atua e fa masingo ya ke oe. O ke le fa masingo oe. A o launa le fa ya te oe. O te fa mangalo ya te oe malau mena fai. A o lo o sisila fofonga Iova. Wa vai mo le tanga te fa mamalu le atua. A ona fama mano le atua na o upule lei e sau mai lono fofonga. A ka ko mele ku por ke mingei. Anga I ka u lo le ku. Amen. Ale fia. Po ai lava se la inga o le fia ai. Ona faali le winga e le tala fea ngai male o onga tu spaia. Amen. O winga ia, ele o koe winga I tatou I wingo le lalolangi. Can you say amen? Yeah, ave so whaftai le tua ne fiafi. O le si mea na whamaita la ta vita. Ya Saulo, na wala tu ta vita. I le tulu o po mao. Ave ese le kao se a kavika. Kao leo. Amen. Kei lo le mea makau kia. E whaapupula le atua le tangata e whaamamaluina. Nga lau kilo ka le fili la ngai mai. Wa e loa le awala e ke fai le fili. Ai e tala vau. E a kulo vai. Amen. Ele o so fili kanga e ke lua neipa. Upula maya maka. Amen. La kilo me la fai e kwa fai ngor fa lo ngai. A o e fia Iova. La to te sa ili. O ile tanga te mai fo mai tala tu spaia alu ile akua. Amen. O ile fia mai tatou alu ile akua. Ka ko ke le fai atuni fa matalanga mani tawi. Ile tanga o le atua o le tawi fa masino. A o tatou sa ile ile akua madam yoko. Fa mai le tala a Saulo ta vita. O wi lo o le kanga kam yoko. E ke whaia lava o e mea siri. Ma e mangu malo ia ka vika.
Wa ule faya se sulanga whamangalo mai lau tangata. Ano hao se sangata whatever na. Hoti tata pita yani. E whamamalu e le atua le tangata a miotonu. Amen. Ya wa umakara. Au sa pati le atua ne fiafi. Mai tala tuspa ia ne fiafi. Au he wa tai no la to ofu le toto to mai mamoi. O la to ie wa sa un le ta pena le atua. Le malo le atua. Fena te fai malo. Moni au le malo ane o le tato te ai. Ai awani ngalo ya te oe. Se kakalo mo le ngi malo Samoa. Amene. A umanga kakalo le malo Samoa, kakalo e lunga o le wahinga. Tungutu hai fai au le upo le atua, tatalo le wahinga, tatalo your neighbors. Amen. Una ufele kakalo e fai, wale koe parfang ofe. Aisia, marosiang o le kakalo. Me ta o le tutu fatasi le tanu o tamata itai. Unity is our strength. Na te au maya le malo si fafawina, ia te oe, e tau te tutu fatasi. Aisia wale ngale koe parfang ofe. E iai le atua le mele kako ke mafukai. Amen. Le ala wale koe parfang ofe. Ai a fai mako o loku. Pip, pip. I wala vai ele nga. A ua. Iai le swinga. A wane i ngalo fo isale moa la uto te talo. Amen. Langa le fai ngofie. O tangata mo lato winga. E o maya ma winga pa ai le loko. Amen. A kalangoa kwai e u mai kua. Pi fōringa i kangaka wa whaolainga. Ala ua ka kalo ia whaolainga le leisa le mo atoa. Amen. Langa ese winga mataanga tangata. E whaatino to tono le lotu. A whai e tātou te tapua i le atua. Tapua i molo tātou i loa o le atua le tapua i. Amen. A tātou sa ili foi. Sa ili na ia tātou maua le mea lai le loto le atua. Whalongo tamata i tai o whailana tala e whapea. A hoona i sa ili. A wane i whai ngofie ngai koe alu ese mai ai. Amen. Waile ngai penga le lima i kula e kokuli e sikangaka. Vave e nga ngofo lunga sa whai ngofo. Nga sa whai ngofo kong malim. Wa uma. Wa uma kako mafka. Ai whalongo le tala tamata i tai. Tata uma nefia fia ngā moe. So se kai me ke sa ili. Awane e give up ngofie se tai me te sa ili. Amen. Wai vai melo wa tato ili te minei. Wa le o toi fai ngofie aso nei. Sa wa le la langi ele ko savali wa lele. A ka ko ka nga ka ko kilo aku le mela wa sau. Wa ka ko iloa le awala e fa kingo. Fa of ka winga tato maftanga. Of tau ato to mai le tua. So se kai mi foi la o ke fa malo si ma ko ka lesia. Awane ngalo ofukau. Awane ngalo ya ti oe na tala noa le toto Yesu ke risolo ye malo sianga na te sio mia lo wainga. A saule ni la langi kikiro aku o oe le tangata o fatu mwina o oe le tangata lo ye le mano le toto Yesu ke riso e sola le la langi aisia o le ainga le o le ia ile akua. Amen. O le ainga le ua fatu mwina le mano le ngang po ia. Ele ka alo le li alo langi tātou te mine. Wala vai le alo langi ka pole solo foriga. Amene. Ka pingia ele au tangata ele fo metal tuspa ia. O e sa ili fo fonga yova. Ele se me mati vai i lato. Ale se tupe. Tangi le atua. Ale se me ai kelo oi ile nga ngala oi. Amen. Na ngala si le fia le tua
e te tau na mit lo mana. Amen. Silo fia le atua e me lai tupu ya toi. E ang Felicia solo kala ma ko kalesia. A o le temi e tu muela ato. Ave helo al pese marsiva ia. Amen. A ona fatu muina la ato. Ke lo oe e ke siva mai ma fa de mele go ko. Aisia, la ngala ile kupe. Ai alese mea ele fia o solo mea lunga. Aisia, wala ese tupe. Ai fia la va tala tu spoya. Ai fia la va ya yova. E faya ele tua melele. Amen. Ele ese mea lo fale fa penana le fo ya ile tua. Fa mai ya tala tu spoya I to no melo sumalvan. E kumule alu kumule sau. Oh. E osa. Fama yanga le atua te tonu ya te o mo wai. Tama o ainga le loto, tama o ainga le mafafau, tama o ainga le upo le atua. Tumule alu tumule sau. Amen. E ole me palu e falawa a ke lo ke mingi. Ai lunga ko isolo makoko le so pa falawa ngiki. Ke lo pa ke ma fola fo ilia. Makwa ha e sa le mol pa ke ma fola. Amen. O kere ka ua ko ke orga ngakala ele pa ke kere. Nanga ke wa alu fai kala pa ke. Amen. Ona saulo male me fo le fa ka fo lo la le ngole me. Sa ai lunga kambanga. Na e taste do ya sweet. Kamalanga ke fai aku a o nga fa ku muinga oe. Ele ko e misi lo sau le fa do fai fia. Ai sia, le pankeke la o so yo. Ai awala le fai so o. E sawela o mai me fa fanga tanga tole atua. La wa mal mala mal upu e fa manui ai le atua ya tse. Fa manui le atua le fia. Amen. Abel pat. Le atua. E fa longo le upo le atua e sen mana ia a. Po pe afe o fia. Hasta mai mea le tanga vatu ate o mo talavou. Praise God. Hallelujah. O le tala le tuspe a tangi le leona o ai se le fefe. A tangi le leona o ai se le fefe. Ale o e fa longo le neia fiafi. Waka o kia si fefe si mea a. Pray. E onge mea leona ta anoa. A onge le fa mai a tangi le leona o ai se le fefe. Foi mo mole e tala noa i le atua. A alang o le taimi nei. I o le tele i o le koinga. Wa kele le leonga le ua iengei. Talavou lar ko inga leonga poa, po le leonga ka angoa, po le leonga fafinge. Po ia wala ngo tele leonga ka ko le la ko e fia leonga. E fia leonga, o fia leonga, ka ko fia leonga. Ah. Te lo le manu le pe a oina. Eu fai sinta mai tala la titiale ia sa a le e ta pena mai sa le mo sole le kai so le me so. Ia o ta pena mai vai te leuta ia praise God. O le manu lea e fa moi lana tangi. A we fa longo le upu le atua. E onge mea leona ta noa. Fa pe ngalu o langa pe afa o le ki sa u fia leonga. Ke fia kama. Ke no le mangu le pe a o nga su esanga me. Fola. Wow! E fola mangu. E pio vai o mangu e kakia e kafkafa. Ngale la kwa sa e loa. Ngale la kwa aki. Lulu. Amen. Ela pokole se mea. Fa moi lana tangi. Ole va e fia ai loa. Lali, ola le mangu. Nga
nganga e afa wange I le mangu fa me le ai ma se mangu e ko ngai o ye kamoe what the Bible declare, what the Bible says. Hallelujah. Eonge meale hona tanoa. A oe matatau I le ali e mo mia ia mata. A faio e fia leona lo volanga. Tasi ale leona o le leona o le itu ai ngo yuta. O le leona tanoa o le itu ai ngo yuta. Lena ma ia Yohane ele sitianga na ia Yohane ta upe fa. Hallelujah, ole tusia. Praise God. Ole tusia falinga. Ma Yohane el sitianga o titil sitianga le. Yohane nga sikia. Nge e fa pea e po afela ya le sikianga. Yohane nga sikia. Sa o ya ile nganga ile aso le ali. Amen. Na va ai Yohane le leona tanoa male ma moe ole. Tutongia na ngona fa lava. Leona ale ma moe na fasia o le ata o keriso. Hallelujah. Ile taimina sa wai keriso e faile fa mangalonga. Male leona tanoa o le tu ainga o yuta. O le ata o Yesu keriso. Wale to e sound o ia o se ma moe. No more as a lamb. But it's ready as a lion. Wa sound o ia le famasino. Wale to e sound, wale to e iai se a sto e sa ilinga o se whaalotanga. Aya, ua sound o le famasinonga. Famasino o e famasino a. Hallelujah. Leona, e onge mea leona tanoa. Le kalango ia kako. Kalavou. Ia o kewa aia kuis kalavou. O le fia leonga ia. O le fia kamaleanga ia. Ia le mo yo tamaiti ia e fa apolga au tato uma o talavo. O le fia kama ia ko. Ko ala kole. Ko ke. Lo ankole ia isole. E alu e ngape e alu la kafe lo wispe. Hallelujah. E alu e fa le tonu aya a oe. Mata tau ia io ese le manga io le matau ia io wa ye ni tai nei atu as fa longo le leo le faila uma le leo le fai fe au mo moli mai o sabal o le ata o le angelu o le atua mo moli mai sabali mo o e mo a mo itato hallelujah a e fa longo lo fa tali e fa longo longo atu hallelujah ile anga I mai ale e kale sia malosi mo le auto la vo malosi mai vai tele uta hallelujah ia lele matau ia Jehova wow e o amata mau ainga o e mea uma lau faso ai vi ia ile to sauso ave ko vele praise God hallelujah tu fatasi o ao sauni praise God fa no tato ko kalame hallelujah o le ia fiafi mai le kalesia mo le autalamo hallelujah I vai tele uta praise God. God is good all the time. Leile atua. Au fatali atu vai tele uta. Tula titi lalo lau pese. Lato tato vesili va bela ukali mai. O ile fine mo etolo le tono tuspaia. Ia. O ile fa fine leana. Ia vi ia le tua praise God. Ma taulia foi ruta na foi atu ta ia lo ia Naomi. Alue moi vai o tamaloa. Taimi nei lai o na la sa umu katoa uma na foi na ngalwenga. Nganga ela kwa susu e lunga ia ka kia kwa kafkafa a. Ia o inae o so mai elmo tolo. Ia avela pati. Abati. Vai tele uta. Balona I tula mi. Tailava la sunga le evangelia. Toi vai le toi tolo Josefa. La tolo ne fiaf. Ya la mele toi tu fatasi o ave spat patele viele tua. Angai mai lota tau va mole. Ngai mai lota tau au talvo. A mole lava. Pe toi tu fatu dis tu si vala ulia ele angai mai loilunga. O mi umeli tau ta noanga sunga fa evangelia o no tuai me o tatou. Ngai mai lunga va mole.
Tu ia tamati lai ti lalo ia e ola uma tu al pito ilunga va mole ia a fa yo finga le tatou no winga le si alu tutuila o me tutuila o talvo ai o tatou I fale alupo ia le la mata tul mato performance ol mato siva mo va ngoina come on church. Let's go and praise the Lord. Ya, but Alofa ile sini mana volta fa mai malo vi malo foile. Ia le tua ilo sa malo fa malo sine fiafi. Mili. Patia. Lua pat. Fa. Tato wota apia ya fa pena. Ya, Saudi. Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Tu patasi o au fata Alofa ile karesia mare au tala mau mai te leuta avele party lai titi lau party. Hallelujah. Ya, ia le tu ne fiafi. Ora na siva faitanga na tu fatasir sunga fa fenga inga sunga toina. Ia faitanga sunga la wa ya los. Ia na faitanga ina na pese. Ya. Le batou siva mulmuli le fa manuia la nganga le tu ai lau mai mo ne fiafi le batou ai te mulmuli nei. Tala tu spaya martala Yesu ya Yohane wa mana o tele satani e lulu ya o e pe o saito. Satan wants to shaking you like a wheat. Tato ia vai tau nei o tele lulu nga loanga I mai. Lulu le langi lulu Samoa. Lei se mele o toi lulu ina nei taimi. Amen. Ai lo tato fatali le toi fio mai o Yesu. Se si lunga lo lima pepe na te fatali le toi fio mai. Jesus is coming soon. He is coming soon. Are you ready? Toi por fato tangata o tafai. Are you ready? Are you ready? Ele ole ready sang wisi mare ko pai male ko ko lai sang ne fias. Ready
I le toi fio mai Yesu. Tu va tasho au, fa mai pese muli muli. Come, Jesus, come. God bless. Fa man wiele tu ye joy. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no change when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come and we'll stand face to face. Come and lay it all down. 'Cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every
Hallelujah. Yeah. Te tu fatasio au tu abese. Pati awanga ia tu lalo le kalesia. Pole au talbo. Praise God. Hallelujah. Ieleli. God is good. All the time faftelo sunga. Hallelujah. Le wao. Ye tu sai fo imale au ielele noa iele tu faftai. Faftai atu I au talbo umalaba. Faftai to ina. Faftai fo sunga fafengainga. Hallelujah, ma ekalesia ese pe ona fa ba bel tato por kala mele na le watu nei nei afia. Glory. Ese man nei ole fia lava oia yo. Praise God God salvo el fa fia. Onge mea le ona tanoa. Ai sta mai tai. Sa fai po kala mea ole tato seminar. Mono atu afo ina fa fia auto ina man fa fia. Mani le fai nei le asosal nei tato. Le salo fulima fa pe awe mama o akulasis e lua pe kolungi as awo ke o le sam le tato fa ma ba te mo in a le o le sane ai moli atu le nganga fa aftai ma tu fa aftai le kalesia ele umiste misatra ai beia le upule tato fa e onge mea le ona tanoa a o e fa tali ai wow shine ai te oli ai te mele popole pe ka mai yoki ka ya ko yoki mai ka yo pe kai fia kai koru o ke le vai aso pe fia ke ori ya o ia a leanga o lou atua hallelujah e fa feilo a i o mana onga i le atai mi male atai mole atu le ngang fa tai hallelujah le sunga to ina le ngata fo le sunga fa fe ngai ma e kalesia hallelujah mai le tu atu I sifo I sale moa I am le tu atu I sa I vai te le uta ia I le anga le le o le atua mai ia I le pa ia le atua praise God ia famanu ia le atua o te lo te pau ale o lau ia ioi la tango I lau tanga a ia sau taulanga vi ia le ali toi fas fola atu ai le tal pese vi ia le ali famanu le kalesia le a vai te fo hallelujah mo le sa la taimitina le tai apo la fiafi o mai matoninga a fiafi e te saua I malau toninga fa au le lei mai lau toninga ia fia poe le tato poe ata le sunga ya faith ia le nat fia ia ngata au talabo taitasi o mai vaenga a apenga mai vaenga au talabo hallelujah I o tuna tama tu o mafalawa ia le ai e tu wa o don't fai el tato ti ia le ali praise God hallelujah vi ele tu le o mai ia e fia poe el tato poe ata le au fia poe fo so por kalame ia vi ele tu ia tatama poe ata le Wala au mai a le ale mea e le popole foi se coupe po se a pa wal mea a I lau ta vale ia fa pena io ia le li wala le mo mi e faith ia fia po e uma ata o talo sa le moa ma hallelujah ia ma vai tele ma tato uma lava fa pena ia la tato tulai fa tasi mai hallelujah praise God ama e a tato au ngata ulanga po lau fai ulanga o le ala ma lau ulanga ta pena mo le linde ia fiafi fai mi ia ile atua yo My soul has magnified the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave.
Amen. Set my spirit free. Like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Yes. Lei o le fia o mai tangata e o pere no fatu o le taulanga le o le taulanga lulu e ta o le taulanga lulu so se max o le lulu ave le to me ko mai lo loto ke siva stop And let me tell you what the Lord has done for me. Oh, stop, stop. And let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you. Siva malauto, siva le meia fiafi. La yanga uoni oni. Ola kalame. Baptize me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. I feel like running, skipping. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, yes, yes. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord. Sing it again. I feel like running. Like youth. I feel like running. Running, running, running. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like jumping, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Hallelujah. Abela winga ile tua. Abela winga ile tua. Upamano pa ia Suma watu yate lo winga Yehovae. Oli o mato loto yate ile neya fiafi. Give you the glory, we give you honor, we give you praise. Hallelujah, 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 hallelujah. To God be the glory. Mato o maile I uma le maftanga lau whanau e oli pea. Hallelujah o mato loto tama. Hallelujah. Nau o mato loto e pea na nau le aila ile vai tafi. Fapeona nau. Hallelujah ia te oe. Wa e au mai le fia wa e au mai le saulotonga. E mai le file mule oli pa ia o la wa fio. Hallelujah mo nei maftanga au talabo. Mala au whamanuia u penga se whailangi. Whamanuia so se tasi o iei mātou whatasi. Hallelujah o mātou mafuta li nei a fiafi. Bola kalame a talabo. Mātou mai le iunga le maftanga. Mātou wafe ane le li e mo mātou wafe atu. Hallelujah toi whafo I ate o e lau vi inga. Whaftai mea uma. Whaftai le maflau upu sa mātou wa ai ma feinu ai. Whaftai lo mātou ta mā iau whamanu ianga ala SS. La mātou saungi atu ua. Ai whaftai tele mo le taulanga ua. Tau auina e lau whanau sifurua I ma taulanga SS sili o lato loto. Na tō ai lei nati o lau a fio. Tō ai lei nati o oelo mātou ta mā. Hallelujah. E pei o lato wa au tui tutonu. Nei tanga ma mea uma ia whaamanuia iala SS. Na tā pena ai mea uma mai o lātou loto. Mātou wala auto I unga to e meo toil nei maftanga whamanuia la ufu.
O lo mato tamal joina family el fai au. Hallelujah mon fartua ya ile angale leo la fiol nei tu na wenga. Famanuia sili na yo mato ainga na sia i mato. E kale sia ese nei fale tolu. Ia ya ilo wanga le male pa ya o lo mato tamal. Sau le ala pe hasta pena e tu ua mafoia tu. Le nei mai aso I fe au matiute. Mato te mo mia oe. For lawi langi mai au famarianga. For I lovi inga. Ona o Yesu. Fafetai, fafetai. Fafetai, fafetai. Yesu fafetai. Tua a tatu lala mai.
Papa